Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna tapasada maroha nang pikirata tapuji matuhata marhitena marede hita sian bukuede 550 sia ayat sada rodi ayat tulu. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon iban na tuho ale jolma, manang aha na denggan jala manang aha na niluluan ni Jehovah sian ho, imana mangulahon uhum sabing, dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. Ale Tuhan debata pargogo na so hatudosan, amanami saleleng ni leleng na, asin ni rohamdo na mga ramoti hami siyan na sailaon, rasi rasa nuaing, jala asin ni rohamdo na mga lehon barita na ulii, gabe hangoluan nami, say asi maroham, say buhay marohanami, jala lehot todim na badiai, asa huat tusihami sude panogunogum, dohot papahenam muna balgai, payan mahatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jala lam ibaru rohanami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sian buku ede nomor 185 ayat sada dohot ayat 4.
sadarion ima patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanonmu manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na di toru ni tano ianggo tunggabe si sobaon manang sioloan dia do lapatan ni odo ikot di habiari rohata di bata jala ikon holong rohata di ibana asa dang jadi iba marsoba tu sobaon manang tu gana-ganaan manang ido hanguluan siani jala dang jadi oluan begu manang ulpuhan ni hadatuon jala dang jadi pos roha di ugasan homitan ido sahatna atong rak mangidogogo mahita sian debata laho mangulahon naho bartu patiki ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu patikmi amin. Mare dehita sian buku ede nomor 680 sada ayat sada dohot ayat 2. Serep ni roha tatopoti ma dosata nagodangi diadopan ni debata martangi yang mahita ale amanami jala debata nami na di banua gijang pargogo na so hatu dosan pardenggan basa doho jala rodi saleleng-leleng na doa sini roham sai marpamuati maroham di hajahaton nami jala sayunang beingot akka dosa nami ay jok dohami mardosa maradopon ho jala jok do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalau sion nami dihatam ale Tuhan Jehovah sayunang paingot-ingot pangalau sion nami unang alang asini roham say urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuaon nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata musat pe akadolok jala humutal akarobean alai anggo parasi ni rohaku na sotu pamusat sian ho jala padan ni hadamioku na sotu pahumordit ninna Jehovah siasi ho hasangapon ma di debata na digijang amin. Mare dehita sian buku ede nomor 417
ayat sada dohot ayat tolu. Epistel di Minggu Tasadarion nanianet sian Kolose bidu paduahon mamukamai sian ayat onom rodi ayat 10 sia tajahama marsika soring. Ope songon pajakonomuna di Kristus Yesus Tuhani songoni mahamu marparange di bagasan ibana. Jaga mahamu sotung diago deba hamu marhite-hite hata bisuk-bisuk dohot hata lesem naso maripola hobartu tona-tona ni jolma mangihuton si sia-sia ni hasianganon dada mangihuton Kristus. Ay di bagasan ibana maringanan sandok bok ni hadiba tahun hangarupahon daging. Di bagasan ibana sahat nang tuhamu hagugok dai ibana do ulu ninasa hamuliaon dohot panggonggomion. Laos di bagasan ibana do hamu tarsunat Ai rap tertanum do hamu dohot ibana dinatar didi hamu. Laos di bagasan ibana do rap hamu di pahehe di nagabe porsea hamu di hagogoon ni debata na pahehehon ibana sian akka namate. asa hamu mate di bagasan asa pangalasyon dohot di bagasan sibuk naso tarsunati pamudaan hamu di pabahe sinas nasa pangalahon. Di sesado surat tangani na dopak hita ima akapatik na maralohon hita di padao doi di lohoton tu silangi. Ope unang ma diuhumi halak hamu siala si panganon manang si inumon manang siala pesta manang poltak ni bulan manang alani ari sabat pe. Halini akana main rodoi alai Kristus sido napuna badan. Tung unang mahamu di lesal-lesani halak nagiot paula-ula na serep jala sumomba akka suru-suruan di tengah-tengah hodo nani idana di bagasan todina pinaburnang ni roha-roha ni dagingna. Alain dan di parsigatungin ului aisian yang mengodang marburu kulirbata sandok pamatani nani urupan jala pinodumunom. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata
jala na upiopsa. Amen. Maredehita sian bukwe de nomor 450 ayat sada rodi dohot ayat tolu. Tidak ko mahaporsiaw tay songon na hinatidak kon nidongata sa haporsiaw di sa dok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ang mapargogo na so hatudosan na tumopalangi dohotano. Au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian sianton di porbadia adorang so habubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tubanu atoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahu hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na so hatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naong mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amen. Shalom. Tabigima titing namasa dohot nanang si pamasauta di bagasan minggon Minggu 24 Juli 2022. Naparjolo nama minggu. Nama minggu kita hari ini adalah minggu ke-6 setelah Trinitatis dengan topik Tuhan setia dalam kasihnya. Debata nasatia di bagasan holongna. Berita anak lahir. Pada hari Selasa tanggal 12 Juli 2022 telah lahir seorang anak laki-laki bagi keluarga Dr. Boris C. Nainggolan, TS Borusi Tanggang. Anak dan orang tua dalam keadaan sehat, kiranya Tuhan memberkati. Yang ketiga, berita duka. Pada hari Rabu tanggal 20 Juli 2022 telah meninggal dunia Amang B. Sitorus dari UEK 2, tutup usia 49 tahun. Kita doakan kiranya Tuhan memberi kekuatan dan ketabahan bagi keluarga yang ditinggalkannya. Yang keempat, anggota jemaat baru. Nanti kalau anggota jemaat baru kami sebutkan maju ke depan.
Mulai minggu ini gereja kita menerima anggota jemaat baru keluarga Immanuel Chandra Hasonangan Dolok Saribu ST, Hani Yuliana Boru Simarmata SKM. Mereka pindah dari HKBP Duren Sawit Jakarta. Sekarang tinggal di Perum Ambassador Residen 5 Blok Violet A12 Sungai Bulan Hilir, Singkawang Utara, masuk WEK 3. Kita doakan kiranya mereka menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Yang kelima, penghiburan. Hari Senin tanggal 25 Juli 2022 pukul 17.00 atau pukul 5 sore, gereja kita memberikan penghiburan Manang Mangapuli kepada keluarga Nyonya B. Sitorus J. Borusi Majuntak. Diharapkan kepada jemaat untuk dapat menghadirinya, kiranya Tuhan memberkati. Yang keenam, menyaksikan iman atau CD. Kami ingatkan kembali kepada anak-anak anggota jemaat untuk rencana akad CD supaya segera mendaftarkan diri untuk belajar CD. Yang ketujuh, kebaktian Rena. Kebaktian Rena dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 30 Juli 2022 bertempat di rumah Juan Sitompul, WEK 3, masuk pukul 19.00 WIB. Yang kedelapan, hasil rapat finalisasi pembangunan konsistori dan renovasi. Yang pertama, laporan pertanggungjawaban keuangan. Pemasukan 97.231.500, pengeluaran 121.680.000, kekurangan 24.448.500 dan telah dibayar oleh Huria melalui bendahara Huria. Yang kedua, rapat menyetujui melanjutkan renovasi penimbunan selasar depan konsistori, perbaikan kamar mandi jemaat samping kanan gereja. Yang ketiga, renovasi kamar mandi rumah dinas pendeta yang telah bocor. Yang keempat, untuk mengurus ini langsung ditangani Parartaon dan Parhalado. Yang kelima, proposal tahun kesehatian yang datang dari distrik akan dilanjutkan panitia tahun kesehatian sampai bulan Desember 2022. Yang keenam, untuk periodisasi seksi-seksi akan dibicarakan kembali pada saat pembubaran tahun kesehatian di bulan Desember 2022 yang akan datang. Yang kesembilan, pelayanan pendeta resort. Minggu hari ini Amang Pendeta Togar Hasugian STHMM melayani jemaat di Pospel Sambas bersama dengan Amang Sintua Dr. Andus J. Silalahi dan Amang Sintua TH Turnip SPD. Di ibadah siang gereja ini dilayani oleh Inang Sintua Dr. Randa F. Boru Lubis. Kita doakan kiranya semua pelayanan menjadi berkat. Yang ke-10, penambahan Sintua. Dalam waktu dekat gereja merencanakan penambahan learning Sintua untuk 4 orang. Kami harapkan agar jemaat dari setiap WEK untuk memilih calon Sintua. Yang ke-11, pada hari Rabu tanggal 27 Juli 2022 dilaksanakan pertanggiangan WEK bertempat di gereja. Yang menjamu adalah keluarga Dr. Opus Sunggu PM Boru Marpaung dari WEK 1. Untuk sementara ini masih kita gabung WEK 1, 2 dan 3 masuk pukul 19 WIB. Tuhan memberkati. Yang ke-12, jadwal belajar organ dilaksanakan pada setiap hari Senin pukul 18.00 WIB bertempat di gereja bagi peserta supaya hadir tepat waktu, yang dipimpin oleh Amang TP Sihan SPD. Yang ke-13, minggu hari ini kita mengumpulkan persembahan untuk keperluan pelaksanaan tahun kesehatian HKBP Distrik 28 Deboskap. Marilah kita memberikan dengan sukacita. Yang ke-14, sehubungan dengan pesta tahun kesehatian Rayon 4 Distrik 28 Deboskap, maka kami mengundang yang pertama, panitia tahun kesehatian HKBP Singkawang. Yang kedua, pengurus seksi lansia AMA
Paropuan atau Ina Kamis dan Ina Esther, Rena, Sekolah Minggu, dan Panitia Pembangunan. 3. Pendeta dan Panitia Tahun Kesehatian HKBP Mempawah. 4. Parhalado Pos Pelayanan HKBP Sambas. Untuk mengadakan rapat pada hari Kamis tanggal 28 Juli 2022 pukul 16.00 bertempat di Sopo Godang dan diberitahukan kepada pengumuman Ina Kamis masuk ibadah pukul 15.00. Dan warta inilah yang menjadi undangan resmi untuk kita. Tuhan memberkati. Yang ke-15, dukungan doa. Yang pertama, keluarga Nyonya Besi Torus J. Borusi Majuntak dari WEK 2 karena Amang Besi Torus telah meninggal. Yang kedua, kepada semua jemaat HKBP Singkawang, kiranya dijauhkan Tuhan dari sakit dan penyakit di masa pandemi COVID-19. Dapat teluhon, doa ini selalu dilaksanakan oleh majelis di konsistori sebelum ibadah dimulai. Yang berikutnya, majelis dan anggota jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan di minggu ini. Firman Tuhan mengatakan di dalam kitab Roma 15 ayatnya yang ke-13, semoga Allah sumber pengharapan memenuhi kamu dengan segala sukacita dan damai sejahtera dalam iman kamu, supaya oleh kekuatan Roh Kudus kamu berlimpah-limpah dalam pengharapan. Untuk nama-nama yang berulang tahun baik kelahiran maupun pernikahan dapat kita lihat di slide yang ada di depan maupun di grup WA yang telah dikirim di WEK masing-masing. Yang berikutnya keuangan, pemasukan, pengeluaran, dan rekapitulasi dapat juga kita lihat di depan. Demikianlah warga jemaat pada minggu ini. Terima kasih atas dukungan dan doa partisipasi jemaat untuk mendukung program gereja. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Tabegema pujian sian vokal grup Rena.
manomu hatani tu hata tapuji tu hata sian bukuede nomor 797 ayat 1 rodi ayat 2. Martang yang mahita mau lihat ma di sebahro nami Tuhan di padungan yonmu di pangiring-iringonmu di hami nahinokokmu boy hami tolhas ali Tuhan marpungu di joromon lau marsaur dot ho marhite minggu nami sadarion Tuhan masih hol hami totong marsaur dot ho ai hubuto hami holan hudu hanguluan nami alani Tuhan diharoro nami pasu-pasu mahami Tuhan neng sigatan nami mahatami lehon sonang dami ni roha Tuhan todimi mamangula di bagasan rohan nami asangget buy waktu si hami Tuhan lumubi mahu hanguluhon hami sahat di homa hami Tuhan makuling mahu ale Tuhan ay nungarade hami manangin ho di bagasan Yesus Kristus martang yang hami tuho amin. Shalom. Hatan itu hata naneng si jalo ota di minggu pauno pondung Trinitatis imana tersurat di Hosea bidusada ayat 2 saat rodi ayat sia takasma tapai hutihut sonon ma didok disih mulan ni hatan ni Jahuba marhite hite si Hosea ninna Jahuba matu si Hosea lahumahu buat masada buru-buru si babi jalang dohot akatubu ni si babi jalang ai saya tidak dati isini tanoido marmainan
marbalik sian Jahoba. Jadilah humaibana jala dibuat masih gomer boro nisi diblaim gabe-gabian manasida jala ditubuhun di ibana sada anak dungi didok Jahoba matu ibana juma guarna si Jezreel ayotik nari marlulu maau dia ka utang mudar ni si Jezreel tu pinopar ni si Jehu jala ahu pasiapon harajaun ni pinopar ni Israel. Jadi di ari nasasadai ponggol honokku masior ni Israel di rura Jezreel. Dungi gabe-gabian musema boru-borui jala di tubuhon masada boru. Dungi di dok Jahoba matu ibana juma guarna naisohi nasian aidang be marpangulahi rohaku tu pinopar ni Israel manang marpamuati rohaku tu nasida alai marpangulahi marohaku anggo tu pinopar ni Juda jala paluauku nasida marhite-hite Jahoba debata nasidai alai dang paluauku marhite-hite sior manang pudang manang hamusuon manang huda manang jolma parsi hudulpe jadi dung sirang susu nai sohi nasiani gabe-gabean musema boru-borui jala ditubuhon sada anak jadi ninna Jahoba ma jumwa guarna lo ami aidang baksokku hamu jala dang hamu napunaau soni ma sahat ni hata ni tuhata di hamun amang inang dohot akay anak ko nami remaja na po sa bulong di minggu ta sadarion di minggu pa ono pondong Trinitatis diangkat dosada topik debatan nasatia di bagasan holongna Tuhan setia dalam kasihnya setia tangka josada ilustrasi untuk renungan hari ini yaitu sebuah keluarga. Adong ma sada keluarga. Di awalnya keluarga ima keluarga na harmonis. Di par rumah tangga nasida adong ma opat danak di tongos debata tu nasida. Seiring dengan berjalannya waktu semakin muncul ma aka na buni di hari-hari di setiap hari makin nampaklah apa yang disembunyikan termasuk kecurigaan salah satu diantaranya muncullah kecemburuan dung leleng lam leleng nung ngalam marurat kecemburuanon akhirna madabu matuaka parbada badaun dimulana maila dopen nasida marbadai di BG yanakonna alai lam leleng dang adong be dihabiari nasida nakpe apala di joloni danak ngabrani nasida pasowal bahkan lama kelamaan
dunglam sekarat akka perbadayonon tuma turohani amatai laho memutuson asa sirang. Dung di konsep amangon manang na amat taon rencana parsirangon na sida di pasak matui natai romay natai mendok bamolunga songoni pangiduanmu basirang petaho ninna tagaso katakanlah masuk ke persidangan di jauh nasida ma naopaton dak danakon siapa dadanahon mengaduk matu nasida di juma anak-anak siakangan ho amang pabuok kumatu ho ya bapak do oma naing marsirang ma nang cerai ma isedo ihutonomu Roma anak Asia kanganon, saya mau ikut mama. Oh, tidak apa-apa, nina bapak non. Di juma mesti anak napa duahon. Ia hopuang isedo ihutonomu, bapak do manang oma. Saya mau ikut mama. Oh, iya itu terserah kamu. Di juma mesti anakon na patuluhon kebetulan boro ya ho inang isedo ihutonomu bapak do manang oma saya mau ikut mama ngalam tipis beharapan ibana bah narohana ala yang gorana terakhirun tuahon namon narohana disukuma iya ho amang kebetulan bawa siap pudanon iya ho amang isedo ihutonom saya mau ikut mama ina siap pudanon songna ngerima perasaan nibana songna agak sialma perasaan nibana bah lak sodong namang hutona Roma musedak dan hon disukun balik ma iya ho Bapak mau ikut siapa? Roma alus nih bapak. Bapak juga mau ikut mama nina. Akhirnya dang jadi be sirang di haul ma inatai. Adonan yang beringotasian ilustrasian amang inang. Keluarga on selalu diperhadap hondohot tuntutan setia kesetiaan molo tu namar dungan dang setia masih bisa dimaklumi bisa dimaafkan paling tidak ba oma satu soma perdongan oku nena bui do songoni di lului mamse dongan na asing namarale pebui dudang setia. Alai molo tu par rumah tanggaon, par keluargaon dituntut do kata setia. Yang goso adong kesetiano di par rumah tanggaon ngaboy nang tabayakon ate amang inang. Jala kekurang setia anu do sering mabain sikam barbar persoalan mulung sampai adong menduakan adong orang ketiga masuk di keluarga itulah yang menjadi awal daripada kehancuran di Turputa Sadarion amang inang satu yang agak spektakuler Hosea tarsonggo dohamu membigi baritaon hurasa ikut tersonggok do jala memang ikut tersonggok do buasa Hosea nabi Hosea
disuruh mangalap buru si babi jalang. Mulu di kita halak Batak holan na perjuli pe kata babi ipe nunga agak maul kita maka tahu nih agak gimana HP ditambah mesti jalang. Nabi Hosea seorang nabi yang tidak lepas dari kata kudus badia di joloni debata HP kon mangalap si buru si babi jalang. Sangat ironis, sangat kontroversial. Berarti ada sesuatu. Itu nama mancing pertanyaan. Itu nama bahita gabi suku-sukun. Ima si Gomer boru ni si diblaim si Gomer. Nina rohata mau bicara masalah Nabi seperti apa yang menjadi harapan Tuhan, tuntutan Tuhan, rencana Tuhan untuk seorang Nabi hambanya harus selalu menggambarkan kekudusan. HP disuruh jalana mengherankan Hosea tidak mengelak dan mengaloi bana dan adong alasan dan adong pembelaan diri. Jalanos didoda amang inang dison lahu maho membuat sada buru-buru si babi jalang dot aka tubuni si babi jalangi tubuna berarti hasil daripada pekerjaan dia. Molotadok si babi jalang berarti menjual diri, hasil daripada pekerjaan dia sebagai penjual diri. Molotadok istilah sonari PSK hasil dari perbuatan IP didok asa jonokan asa menengna anggapun si Hosea sebagai bagian daripada keluarganya. Aisai tidak dati isine tanoido marmainan marbalik sian Jahoba. Damang dainang naholongan di bagasar guarni hatta Yesus Kristus. Oma sada nahina sogohon ni rohani debata. Marbalik sian ibana. Marbalik sian tuhata Jahoba songon ibana si topana sana adong. Mulu taihut-ihut tu sejarah penciptaannya di topa debata hita tu miru rupana nama dokon somatu debatado sosok nanay si tahun itu hatta somatu ibana HP ikon berbalik ma jolmai dia itu lu amanginang didok lahu maibana jala dibuat masih Gomer borni si deblaimi. Jadi songon nataro naking dangadong membela diri dangadong mengelak ibana. Adonan yang berengota amanginang dison. Nabi Hosea songon naposo ni debata. Patuh tu persuruan ni debata. Mangului do ibana tu persuruan ni debata. Jadi bentuk kiasan manang simbol-simbol doon amanginang didok dison Hosea ulo ibana mabuat sada buru-buru gabe dongan saripena sada nane gabar honon dison simbol-simbol tu hataipe ro tu portibion tu hita na bermacam perilakuon na sering menyakiti hatinya, mendukakan hati Tuhan, ale bersedia do ibanaro. Nape nunga sering melalui rimas. Hasil ni haroro ni manang na kesedihan ni Hosea lau buat buru-buru i gabe dongan sarepena
songon di ayat 3 nakiani gabe-gabean manasida jala ditubon di ibana sada anak. Sada anak berarti mulo sian kata on budo petadok hasil pernikahan ni Hosea dohot si Gomer. Alai amanginang dang apala ditonjolhon bahwa Hosea di sana ikut punya andil dalam arti dominan. Naneng si pare soota sonari sian haroro ni tuhatta do ro makokop jolmai tanpa melihat latar belakang, tanpa melihat status ni jolmai. Di ayat 4 didok dungi didok Jahuba matu ibana juma guarna si Jezreel ayotik nari merlulu maau. Di so namang nunga adong sebetulnya ancaman ngadong hukuman naneng si petuduhonon ni Jahuba marhite pareta manang na marhite persurona tu Nabi Hosea. Ima nanidok na tu pinoperni Jezreel naing marlulu ma Jahuba naing marlulu maau dia ka utang mudar ni Jezreeli. Jadi asal lebih takas tabereng namang di dua raja-raja tabereng madison songo dia do kisah ni pinoperni si Jehu mengenai hukuman yang diberikan Tuhan untuk termasuk memenangkan umatnya. Jala au pasia pun harajaon ni pinoper ni Israel. Jadi di arena sasadai punggol ku masior ni na Israel di rura Jezreel. Damang dami nang nahinahulungan di bagasan guar nito hata Yesus Kristus. Molo tabereng dipatik naong ni lean ni manang pinasahat ni debata marhite semusa dipatik parjulu ahu do Jahoba debatam nina debatam tadang jari marakup ahu bahinomu debatam talan cutumum setu patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanomu manang ahana di banua gijang doh na di banu tongaon rodi na di bagasan ayat na ditoro ni tango yang gotung gabe si sobaon takui do debatai debata parimas debata Tuhan Allah adalah panjang sabar tapi tidak juga menjadi maha sabar. Ada keterbatasan kesabarannya. Ahadonan yang berengot tadi son debata yang suatu saat bisa menjadi parimas molonunga berbalik sian ibana. Hamuna amanginang nahinahulungan di bagasan warni tu hatta Yesus Kristus. Dang nasa terusna rimas ni tu hatta ale tabereng ma di ayat pitu. Molo tabereng di ayat pitu. Ale marpangulahi marohaku anggoto pinoper ni Juda jala paluoku nasida marhite-hite Jahoba debata nasidai. Alaidang paluoku marhite sior manang podang manang hamuson, manang hoda, manang jolma persudul. Artinya molo rope tu hatta Jahuba lahu mengangkat kita menjadi anak yang sesuai dengan rencananya. Dan berarti tu hatta mengalahkan dengan podang, dengan permusuh-musuhan di do iso dohot sior dohot nasing. Alai dohot mudar naung durus di hawpinor silang. Marhite Tuhan dan Yesus Kristus. Anak nana sasadai ma ditongos lahu mengembalikan akayana kona tu posisi semula menjadi anak yang diharapkan menjadi pewaris kerajaan Allah. Molo tabereng naking amanginang di tupuk tasadarion bahwa gudang do ragam-ragam ni aka efek ni pergaulan nadison molo adong istilah menjual diri beralih kepada
aji-ajian na di portibion beralih kepada kekuasaan ipenung amaralo tu rohani Tuhan Jehovah alani ido Roma tu hatta Yesus sonari lahu majuhita merpangulahi ma rohaku. Jadi molo kembali kita tu turpuk tasadarion si Hosea Nabi Hosea ima semboldoi narodo tu hatta memulihkan jolmai gabe tu posisi semula sesuai dengan rencananya. Olo ibana pola manea masea dirina melalui haron itu atas Yesus Kristus. Jadi perporangan nadong di portibio dang perporangan niha gugun alai perporangan melalui akaroha-roha na berbalik sia tu hatta Jehovah. Jadi haroron tu hatta Yesus itu nani gebarhon indison bahwa Hosea itu mau dia rela dia dari kekudusan sian habadiaonna roi bana tu jolma na merdusai. Songoni menang haroron itu hatta Yesus. Roi bana tu tahta sian tahta kemuliaanna roi bana gabe apa namanya tumbal dosa hapi ibana na somana da dosa hian. Di somana neng boy berengon ta amanginang haroron itu hatta Yesus ido nagabe simbol na pinasaha ni Nabi Hosea di haulo onibana hauduho nibana olo ibana marripehon buru-buru si babi calangi. Jadi molo tabireng naking amanginang tu ayat mulai sian ayat tolu bahkan tu ayat 4 dung lahir manang nadung adong pinuparna melalui buru-buru iya na margor si Jezreel nga adong perporangan rohani manang na cara ni debatalah ho mengangkat muse jolmai tu posisi semula berarti napatuduhon mulak do perohana alai molo masuk mahita tu ayat walu molo taberen di ayat walu. Jadi dung sirang susuna nai sohinasian gabe-gabian mamuse jala ditubon sada anak on na lo ami dang adong be pengakuan itu hatta Jehovah ibana si asian. Jadi molo di hata hebirna didok di hata heber didok lo ruhama loi mengartihon dang ruhama sia-sian dang besiasian. Jadi songon nataduk naking nakpe panjang sabar do tuhatai para seroha alai ada batas-batas kesabarannya. Adong ma kelompok yang tidak lagi menerima belas kasihan dang adong be asni roha jalan nutu patoluhon omanani dokna lo ami dang baksok kube hamu dang dia kuitu hatta be nagabe bangsona. Jadi mulo tabereng memang di sejarah nih bahwa Israel Utara umana nagabe dang tarida be di sejarah bahwa mereka kembali kepada ini Tuhan. Imana do bangsa Asuron nagabe hilang songonon dang perjabar benasida di asini rohani di bata nagabe melanjutkan sejarah ima Israel Selatan umma nagabe bangso nama jalo jajini tu hatta ala mulak donasida tu hatta mulak donasida sian perdosaon nai tu di mata para serohai. Jadi damang day nang ahadon nang berengot tamari tutur puta saderion. Ulu do hitaramadok dang sonari be dang adong be di sonari na berperilaku songone manat hita amanginang. Di kondisi sonari makin meragam aka sikap na pinatuduhon ni jolma. Ngagudang hita ngagudang jolmon
na mardebatahon teknologi, mardebatahon hamuraon, mardebatahon hamalon, mardebatahon hahuasoon, mardebatahon hagubuon. Tu kondisi na songonope manat hita amanginang. Sotung murka tu hatta, sotung marimas ibana, ay molonong nga perdebatahon biakan na tarot na kiyani. Berarti nga bergeser be pakka porsyota tu debata dohot tuaka na adong makaliang hita. Ketika semuanya ini lebih penting daripada kita dekat kepada Tuhan, berarti kita udah memberhalakan mereka. Ketika teknologi itu kita lebih utamakan, berarti kita udah memberhalakan teknologi itu. Tuhan akan marah. Molonung nga hagugut na doon tapangasahon manat hita. Sotuk tarimas debata. Nakpeso apala terus terang taakuhon COVID-19 yang sudah dirasakan oleh Indonesia, dirasakan dunia. Ndak itu adalah satu teguran. Suatu teguran di nong gudang merbalik tu hagugun, merbalik tu hamuraun, merbalik tu teknologi. Alani manat hita. Imanan yang sungguh honon na marhite dorpukta sadarion. Asa setia hita tu debata. Ketika kita masih mau berbalik dari dosa kita, Tuhan masih terbuka dengan kita. Taingot anak nama gue. Ketika anaknya hilang itu pulang, begitu senangnya orang tuanya menyambutnya. Soni manang tuhata macailah seruhana mulu-mulak akapar dosai. Jadi marhite terbuta sadarion amanginang takas diajak tu hita asa mengulu hita di bagasan harosuon do debata. Harosuon rosu berarti terus menerus dan mersangga-sangga lebih serius jalata dokma. Hubungan yang kita sebut di sini adalah hubungan yang pribadi. Dan bu hita manupang, tolong tangyaku jauh bah, tolong buat jauh di tangyaku, di tangyangmu. Akan pribadi do di son. Hubungan kita cara pribadi. Harusun, keseriusan. Lahu pajonoko dirita tu debata. Napa dua hon marhauduh tu debata. Setia tu debata. Molo na minggu na salpu gudang disinggung masalah patik. Ya. Maka holongi perjulu dohot 1 paupaton ima maka holongi di batasan nasarohata 5 110 maka holongi dunga jolma alai sada siani ha holongi ma Tuhan di batasan nasaroham sian nasa gugup sian nasa pikiranmu. Jadi molo nunga kana tadok nakingani lebih ini kepikiran kita berarti udah bergeser bahwa kita tidak lagi setia kepada Tuhan kita. Jadi asa setia songon nani dokni topik minggu ta sadarion debatana setia di bagasan holongna songoni manang hitai kon setia dia dopan ni debata napatuluhon bertobatlah mubama kembalilah ke jalan Tuhan karena Tuhan sangat terbuka, sangat gembira, sangat senang ketika anaknya kembali ke jalan yang benar. Di paso-paso Tuhan tama parsorata marite minggu tasadarion asa songon debatana setia tu hita sonima setia hita tu ibana. Amin martang yang maita. Mulai tema di sebahoro nami Tuhan nunga di patarya soto hami sungo dia kesungguhan rencanam di ngulu nami songo nama kaporseho sipata terimas ho Tuhan
Allah sering kami berbalik mangasahon akan adong di pertibion. Allah ni Tuhan bicar di tahun parasini rohaon mo dopiali Tuhan. Unang merbalik asini roham sian kami. Perguguy kami Tuhan asalam setia. Kami di hadapanmu. Unang akan adong di pertibion na maduduni pikiran nami. Gebe dang makaporsay huasome. Urupi kami Tuhan mulutung meret pe pakapersion nami tu huasome. Paingot kami Tuhan asa unang tarima so mangida ngulu nami. So ni manang bangso nami o Tuhan. Dia kana masa nahubigi kami na sering mambayan boy marsak ho dia ka pangalaho ni bangso nami. Lumubi ma Tuhan di pangalaho niya kanang maduksi hutun ho ala ni Tuhan unang majolo tabahami unang majolo rori masmia ni Tuhan todimi mangula di bagasan rohanami asa mulak kami Tuhan ay huboto kami bahwa rancangan Tuhan untuk kami adalah rancangan damai sejahtera dan rancangan kecelakaan. Allah ni Tuhan urupi kami asa mergugu kami Tuhan asa mulak kami Tuhan merindukan campur tangan Tuhan pangurupion muali Tuhan di ngulu nami. Soni ma Tuhan nang di ruas di huriamon nong ro marsaur marhite minggu nami sadarion. Dia ka sude pergumulan kerinduan ni keluarga lepas keluarga di boto hodo ya Tuhan. Allah ni Tuhan paluas yang hagugutan nabi urupi dia kasih pikiran nabi dia karuas di huriam naung lalap dia kaperlalapan na ali Tuhan urupi pakulingi asangget boy mulak maka porseho jala unang lalap dia kana masa di portibion margugu manasida lau maninggalhon akan namanaiti rohana sida gabe akayanakon aka umat na tetap mengandalkan Tuhan di dalam hidupnya. Paso-paso maharoro nami Tuhan, paso-paso maakaroroni ruasmo Tuhan. Dia karuas ni huriam Tuhan namar sahid na pihak di podoman na manang na di rumah sakit paso-paso sudia ka pengobation. So ni manang di keluarga namar habuk ni roha Tuhan di nang jinum amanami amang sitorus di arena salpo lehon ma Tuhan pangapulion na sumurungi pakulingi pargugui apuli ma na tininggal honna asa totong holan marhabur satu hona sida. So ni ma Tuhan di program ni huriam asa totong tiroi sudia parlado laho mangulahoni tau bain hasangapon ma di guarmu ali Tuhan. Tuhan nang negara namion pulihkan Tuhan. Kau pulihkanlah Tuhan kepada bangsa yang selalu takut akan Tuhan. Soni manang luak nami o Tuhan. Lehon dame sonang sukacita di hami asalam margugu hami mardame sonang hami memuji do pasangan ponho. Nang mulang hami Tuhan tuganom inganan nami be paso-paso mahatami nagabi hanguluan nami asa taruli bohal na baru hami. Dang tama hami sumarlo dosa di ngulu nami Tuhan cumulo urasi mahami sian hadosan nami. Di bagasan guarni nakmu Tuhan Yesus Kristus jalo matang yang dohot eli nami mau lihat tema dohot Tuhan. Amin. Mari dehita san buku Eden nomor 127 esada dosa terusna hut mahita papungu pelian.
martangnya ko mapiliata tu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banwa gijang. Hudu harorone saluhut selehon-lehon na denggando na saulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilehon mituhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uwan na khusus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa hupahrasa yang hami pilihanon. Pati bulo na harajaon mo. Itong-atong ani huriam doho di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite to dim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mituhami. Asalam giri-giri hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di banwa gijang sa pinurbadia magwarmo. Sa Roma harajonmu, sa saot malomon iroham di banutungon so na di banwa gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Si sama dosa namin soon panesan nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami to gihot to pangujunan, palua mahami siyan pangago. I di bagasa dami tajalo mapaso-paso siya tuhata debata. Di paso-paso jalari ramot itu debata mahita. Di sodako tuha debata mabuhina tuhita jala asi marohana midahita. Di dopakon tuha debata mabuhina tuhita jala di pasaurhon madamena tuto ditabe. Amin.